2, 3, 2. Ubana suzeleyo, unomsuswana. Ubana suzeleyo, unomsuswana. Susan Tony, iqablet swela. Susan Tony, iqablet swela. Ndishap kanjani? Hayi kaqala. Ndiyayazi. Ngathi uyapractice abonini. Practice iqedi. Paul. Yebo. Ndishap kanjani? Uthando khelona lelizwi ngofundini. Hayi nje. Hey, okay. Studying 5. Take a deep breath. I got deep it. Take a deep breath. Okay. Ngoba soba sesithivini zabantu. Okay. So, sithivini zabantu. Actually, ufela utrithi ngathi kuba kufa komntu uyibukelayo le show. Siyasenzela nje sobabili. Yebo? Right. Yeah. Okay. Yeah, the introduction game. Sema genge gama lami ndikuservice mayela amantombazana xa nibiza sebenzisa alphabet zibembini bathi I'm a Q T kuntombi semlenda kodwa mfana uyabaleka and welcome to the SP show, a show that will keep you glued to your TVs, to your smartphones and also to your laptop or computers. Zinto zakhona ke ezo namhlanje I'm sure bangaba niyazibuza ba and then who's this beautiful lady ehlele xa kosivu ibe ngibani usive xa kwe beautiful ladies. Phofu introduction yami ithi I'm a QT. Kodwa ndithi bengibani. Umbi. Hey, Lord. Yeah, but so yeah, Tapira is not in the picture today. Khona into abambeke yiyo ngomsebenzi for sure. So fumana ke usomeleze for I stand in namhlanje. Bese suppose ukhona uTapira nangoku akhoyo usomeleze, but since engakwazanga ke ngokuTapira ulenze ixesha. Zawuhlala nosomeleze. Someleze, introduce yourself to the people. Ngalando. Drum roll. Okay. Okay. How you feeling? Ezba uchilo ke I'm your girl. Oi. Ndingumuntu wenu guys, ndimsomeleze by the way. Yeah. Konke ngakho. Someleze ka. Someleze kana ifine. Unayo cha ngiqonde hayi wethu. Someleze. Someleze. Usomeleze ungenafani so nante xa ndiqonda okay namhlanje zahlala nososo naqonda ba yazi kokho abantu abane privilege abafana nami ne yokuba bahlale nabantu abazobaza izithethe zokukhula kanti esulekile ngoba nazi izithethe zami zokukhula ithi soqala futhi akuzibe kucinga yokuqala but isithethe ya sokuqala andizingeni ezinye lezinye so kahlala igaba njengoba siyishuthele igaba lento umthetho wakho yo mninzi qabeha phathi ngathi PE bro PE sisitsho kaloku andithi bayayitshintsha yonke lento sikayitshintsha kancane lana because kusathiwa PE now ibhodi sathi PE zileqhabeha exactly tshintshiwe wena sanoyihoya lonto bethuna abantu bathini pha odani kuthiwa PE kuthiwa ilibhayi ne kuthiwa qhabeha oyi3 years asetshenziswa yeah so ukhongo yeah so uhlala phana esikoleni. How do you feel xa like umkile ku supervision yabazali uhleli wedwa pha akho bazali niyaziphilela hayi kaloku yo kumnandi man yabo nxa kuba ne freedom izinto yokufunayo ngexesha lakho okay akube kuthiwa someleze yeah yithi saba ngifune ulala imini yonke mina ndizolala imini yonke ngivuke ekseni mhlawumbe ngilala imini yonke kanye ba ndiyafuna nje yazi abanye abantu xa behleli pha wena soso baye bathi sometimes I wish like bekukho umama yabo ngoba ezinye izinto mistakes ebendizenza apha uba ebekhona apha beningasoza ndizenze. Don't you feel like sometimes bakhona lonto ku klanto ba uthi ndikhumbula no hayi kamama kwezanto exactly yeah ingxaki ihamba noba who do you associate yourself with kwaphaya back yabo abantu endlala nabe PE bangabazali at some point kumkho ndlamane nisithi ba guys why manje nini shout like why ningxolisa zonke ezazinto bathi someleze xa urongo yabo zonke ezazinto and abazonshuka coat kanye bathini xa ni wrong bayatsho ndi wrong and nami kufuneka ndithi guys ndizibonile ni wrong xolo like
ayilearn shem kubo kakhulu ndithanda ubaxelela futhi kwangoku besekhona phambi kwam ubanikeza flowers yebo so otherwise nasekhaya ngikhe bakhumbula so lento ingxaki yi-circle uba ngaba ukwazanga ukhetha i-circle yakho kwawukela xesha ufikayo so ayikho bad life as ayikho bad shem ayikho bad ne okay let's get into izinto besingancula ngazo phofu namhlanje noTapira but since uTapira engekho ukhona ke uSomeleza but ke i-preparation lena bendiyenzele uba ngaba sizawuhlala sobathathu yabo ngoba in most cases siya sincokole noTapira ufumanisa into yokuba ikhona la party shotayo and idinga i-feminine energy yabo uba thina sithetha isidyani leni icala yabo sithetha thina isidyani then ke ngokufumanisa into yokuba si-selfish in a way ngoba sifuna uliva icala lumuntu ongumama yabo umzekelo apha we spoke about ukushela yabo thina I'm not sure if sasike sathetha ngalento noTapira about amantombazana ba namhlanje sithethelela kuthi wena okay wasithethele okay wasithethele not really man not really ke ikhona into okay azange but eye contact is the same thing nokusithethele okay eye contact ndayibhaqa so wenze eye contact we akonithi ndiye okay njonge nijongane nibe ngomambuyi hayi ewe shem so ke into elandelayo futhi umjongile zange nithethe or something ndamjonga najongana sajonga manje okuxa umbona manje ujonga uzawudemonsa uqaphela uba noma khona into bazanijongileyo hayi ndathuma ichomi yam smooth operate cha hayi ma okay ndathuma ichomi yam Tommy ka uhambe phaya kulo yeah but xa sifika shem sincokola as friends because kumane sijonga xa sifika sincokola nje just general things small talk ewe into sibheke eceleni so eqala kanjalo koma sincokola thank you until to another level okay so i-second communication mhlawumbe kanye ne ngombo wakhathi communication kuwe ndatshintsha ifowuni mna wayingabalekanga nomhlobo ungatshintsha ifowuni ungayifuni number yakhe jonga inamba yakhe ndinayo inamba zabantu abaninzi bendinazo ndatshintsha ifowuni ngoba xa usebenzisa le ndinayo ngoku of which le ngeyo-Android iinamba ziyashekela phaya thina abantu be-Android so iinamba ziyashekela ziyingapha okay so zange ndibe ndiqonda hayi phinde it can't number yakho but we once spoke on Instagram but it was regarding into yesikolo so nathi ngathi zange kwakwenye wow ni good ke kulaweke ni good athi bona sinyani I don't think bakhona abantu abako thina si weak kasi actor strong ne hayi kutheni wavuma kangaka so si weak so ku why ndingenza something mna like for unyaka 2 years ungakho ngibone next you can even ask for ifone yami uthathe ndifune search ungabonini so nenza njani okay amatorho kaloku amatorho so ayidibani phone need to make sure sometimes iyadibana phone but ayidibani directly ba ngathi be into ba aba bayathandana okanye bayadula okanye ikho into bayenzayo mhlawumbe ncokola nje ulwatha like efonini so utshintsha inamba wena ima ingathi ndiya ngathi man wayikhona ndithethe wayikhona ndithethe urongwanga isister code uchilo nqande ngokwamasa wasusiza nayo kahle ke lena ajawutshintsha inamba sham ne sesisho yeke utshintsha inamba sesisho utshintsha igama ilelo lokuba umbhalo umzekelo if uyalazi igama lomfana masonva ko thina sinala tendency ebhalwa mechanic uyabona ke unizibhuda pha ne so niyanenza njani bhala phayana Someleze ne and then xa nincokola anincokoli into ba you guys ibe deep nje and then apho mhlawumbe ke ngoku ni like uzaba deep khona cela uzonibona into nje akho need uyigcine efonini lanto after lanto mhlawumbe udelete anditsho uba into suppose uyayenza le kanye indlela wena wenza ngayo nabanye utshoni wedwa awuwedwa ne
Sure. I think ithina sifela ngoba I think we do too much ngexesha le-one. Ngomzekelo siyayizama ne ufumanise into enye idyani yona ine phone epha kwi-spare wheel emotweni aba banemoto. Yabo ine phone epha kwi-spare wheel. Ilena ke ngoku idila nezi zinto. Then at some point kuyakwazi uqawujukelwa liviri endleleni athuma imiti bangahamba yo kawuthathe la jack buyback yabo. Next thing ibona lo tidilo lapha imiti yabo. Then ke ngoku ibe ne-questions ezininzi ezibuzayo find out nezinye izinto. But nina as you say bangaba ni clinical asenza clean job. yeah Clean. manje clean. Okay, zikhona izinto bendizipreparishile ke apha ndizibhale. Umzekelo apha kukho into ethi do men and women really want the same things in a relationship? Yeah, depending like ufumene umuntu onjani. Yeah. Because uyakwazi ungena ku-relationship kanti ufumene iphara lokugqibela. Yabo. So But ungena njani wena? Uzibona nini? Awuboni kaloku uzibona sewuphakathi kwi-relationship uqonde hayi liphara eli. Yeah, okanye mhlawumbi xa usewutshitelwa. Yeah. Ubona pha impawu. It's not always about utshitelwa mos ku-relationship. Sometimes niyakwazi uxabana. Lack of communication. Ubona yabona apha sezuya kude nalo muntu like sizayibhuda. Asikwazi Senibhuda ngoku and stuff, yeah. Asikwazi uthetha. Yabo. So otherwise man, I think if bekuthiwa umuntu focus like yonke into ibe perfect, I think besizathi sifuna into eyi-one like kwi-relationship. But ke ngoku asifuna into eyi-one. Yeah. Yes, I think we are more focused kwicala respect, ne? Xa ndikufuna ndiyakufuna iba lapha. Didn't you get those vibes good? I think yenye yezinto and asinayo laa nto yokuba nina ke niyakwazi into yokuba ningafumaneki, yabo. So ke ngoku yile nto ke ngoku ibangela uba omnye umntu afune ukuba nezinye iipokotho angena kuzo xa ipokotho igcwele, yabo. So I think sinoba sohluka apha. But you can still offer into emntwini like umnike yonke into, umnike imbeko. Umnike into. Sike sibabone sihlala nabantu ubone ba lo muntu lo ingathi unika aphandle kuba ikhona ipoint esingayaziyo thina ababukeleyo. Yabo. But ubone ba yonke into la but lo mfana lo still ulapha phandle. But do you think when ibalekile into yoba umuntu aku-introduce kokwabo? Ngoba mna I think phambi koba uphendule kwelami icala kunzima uba ndimse like ekhaya ngoba nonoba ngaba liwe yethu iyasipana ngale ndlela befuna mhlawumbi isipana ngayo and iwari yam mna kokuba ndiza-introduce wena namhlanje then ngomso ndikunye noNelisa or somewhere, yabo. Then ngoku ekhaya ke ngoku bajongene naba bantu mani ubazisa kahle bazi ii-new faces kubo. Yeah, you get what I'm saying? So kuni ihamba njani lawe? Do you want to be introduced? So ndwebela. Ne? So ndwebela. Xa sesibona ba of my relationship. Yeah. Also ibona i-relationship ba hayi noko ngoku direction yayo and si close kakhulu singumqino then ke bangandazi. Yo sisakhasayo wena uthi ndifuna ukusekhaya. Yeah. But I don't mind mina ndingaya kokwenu mna but mina ndizochaza like ndizothi iya ekhaya like ngibona ekhaya andizokwazi but ngaya kokwenu but not isenta man yo. Nah, I don't feel comfortable with intombazana eyaziwayo ekhaya, ne? Nyani ndive kahle akuba mhlawumbi I'm planning on coming. No soso zambethisa yabo sisitsho akuba ininzi into zayi-edit kule episode. Akuba ndimthandi, yabo. Ndiyamthanda but I feel like mna ingase ndingaki-introduce ne mabazibonele like umzekelo if uzapha kum endlini, yabo, bakubone from efestileni ndingathathi ndingakubambi ngesandla ndiyokwazisa ngathi ndiza kutshata ngomso, yabo. I feel like mna I have to respect them also. Do you get what I'm saying? Ngoba ngoku xa bezakwazi indaba zam sesijola that's disrespect. And that's why ngithi ba xa sewuready like uthi ngoxa sewuready for umtshato ne. Yeah. Xa isekwesa stage then hayi ke free. So uyabona ngoku ndiphinde ndisethe enye ibhango uba uzathi xa ibona uba ngapha kade yazisho abona umtshato kude ngenxa yakho futhi. And then uzaphinda ayibone uba okay xa isiwe mhlawumbi hayi ke senasenditshato uzawutsho yena. Ungaba-introduce kwa uba-introduce icebo funeka bangaziyo
So akho themba lomtshato wakho mhlawumbe uzawutsho. So siyipusha le. Uthanda uyipusha. Ndimorongo. Balinyani. Balinyani kutsho wena nje. Uyipusha man. Kutsho wena. Hey, inintsi ke into ebhalwe apha. Without ujonga. And ke ngoku ndiyasola uba ngaba yabona into eninzi siyithethayo ayikho nalapha. Yebo? Ayikho nalapha. So why are we afraid to talk about death with our parents? Yabona ke le i-topic ke yona ke ndangincokola nomama nayo niyamazi mama nani la ndawo ndawo engenagama yeah so sasincokola ke ngesithi akasi-understand thina new generation yabo ngoba each and every time i-conversation about ukufa kwabazali yabo beyibringa up bona abazali we feel uncomfortable ne and siba like no sungixelela akho need ungixelele yabo abe mhlambe ufuna ukuyaleza bangabo uyayibona ke ndawusweleka mntanami ndinemali zami ezipha kwabanibani yabo but now we are scared intoni wena mhlambe eqondayo ba uba scared phofu wena hayi kodwa ngikubhetele ke at least if ebesitsho zibe zikhona nyani imali azanixelela ngazo hayi bufundini sesithi uba scared wena qala usikhathi yoyikisa basket yoyikisa uziqondeni ngaphenduli nophendula athe sithi yo ngathi ndizofa izinto zinjeya uyayina bese ngingenda nibafa tu ngenda nimpu zawungqinga apha endlini but ke uyayiqaphela mina ndiphinde ndayijonga lewe ngelinye icala nami ndandinjalo yabo hayi man andiyithande we kum unqondo wami ingase kuhambe mina qala yeah really no kwelami icala hey ingxaki abantu abaninzi endibabukeleyo beswelekelwe zi-parents yabo ingathi ithatha ithuba man i-healing yakhona yabo and okanye abanye abahili to be honest yabo ndiqonda nawo ngaswaya mna kuqala I'm just being honest bro but kwayena umzali uzawuthi yaseqala kuhambe mna kuqala kunomntanami imagine kubo if ungathiwa ke ngoku kusweleka umntana kuqala asozabe right la mzali so wabafuna ba outlived bona yeah in a way ngabantwana babo hayi soso but yabhitsisa la hey la question yazi ke ukusweleka kwam zenithatha into ethi nindingcobele ndawo yo bra ngibeke ecaleni kombani man mna ke to be honest wena kweli icala ne ndiyayifuna le conversation but andiyazi manje ingase siyenze ngolunye uhlobo ungazi ngokuba wena uzawufa ezomamama okanye utatam yabo uyifuna ngelophi uhlobo no ingase mhlambe uze nayo ungathi yabona usweleka kwam yabo ndifuna ukuthi khayize man ngolunye uhlobo lokuba hey yabona ke indawo right for ungcwatywa mahle lamangcoba sendaweni ethile yabo unga yawathanda manje lamangcoba apha endaweni ethile but still uzaqonda yabo mzali yabo no ma ibanga into ibangela bande uyike ukuba asiyazi manje into iyenza ka after death enye izinto sinathi sizoyikayo ukuba we believe nje basikholwa bangaba siye ezulwini ne basawufika ezulwini abanye sininzi belief about afterlife yabo so you imagine bangaba lo muntu anizophinda ndimbone after ndimfake phansi komhlaba and ngaphandle koba ndingasoze ndiyamgqibelisa otherwise njembela elapha after ndimfake phansi komhlaba andimanga nobubheki kweliphi icala and noba ungabonani another thing afterlife kuthiwa kukho le belief yokuba singangazani so you are losing this person bra ngangamazi next life beya ndiyaqibelisa umbona kwawuva yo masirekhodishini abazali bethu noko laa nto yoyikisa bra yazi andisoyiki kakhulu ngoku into edibene like nokufa not when it comes to someone else umnye umuntu mhlawumbi ngaqonde yo nenza umzekelo umakhulu wam like lezaa zinto zinje yabo but xa isiza kum andisoyiki thathi ngathi laa nto ndiyalala like ndiyaphumla because abantu abaninzi bathi ufana ukusweleka kufana nokulala so ndingala ngathi asika ndiyolala ndizophila ndisebenze like ndibe ndibe nenyama into le nto moya into le nto udibene nenyama but ndiyolala
So ayoyikisi noko ndiyakuthanda ukulala. Ingxaki into yoyikisayo so kukuhamba mhlawumbi uziqonda uba ngaba uzilungisa ke indlela zakho. Naba? Nalo mntu uyakuye. That's another thing. That's why mna bawuthi xa ndithathe sendiredi mna. Akekho into ready bra for ukufa. Akekho into ready. Akekho. Asozumbona. Hayi sa, ndithathe sendizilungise nyani ndlela nkhe ndiyicinge laa nto ndiqonde yokuthi xa ndithatha ngoku. Nahambi naye ke loo ngqondo but mna uba ngandithatha ngoku I'm sure uba ndiyakuye. Okay, ikhona unyanisile yonke. Iduna. Nako ndiyiphinde ndiyicinga. Ikhona nyani indawo oqondayo ba uba mhlambi akalilinda lilungise lento. Yabo? Hey, kodwa ke xa sefikile bro ufikile. So kufuneka sizilungise indaba zethu kwangoku. Timing. Ne? Andinothi ngoku man. Nje kancinci kodwa ndiyabona sendigqibile. Hayi. Sasenjani? No, sendigqibile ndizaba right nyani soon. Ndiyazazi. Yeah. Hayi isiske ukubonela weba uthi sowulungisile bra. Ngoba yazi to be honest abanye abantu they believe like abantu ba Christ driven. Uba mhlambi xa bengatshayi bengaseli bengathini bayezulwini straight ngoba bona boni kwathini. Kanti you have to be saved. Wenze zonke izinto siphana eBhayibhelini leza 10 commandments. Funeka uphinde uzigcine na yo. Because even kwa ukukhathaza umuntu musikukona lanto. Bra. Ngoba wona ngocinga ngothetha nangokwenza right. So wethu no sonke wethu singomalungisa manje. Zingaphinde uzicinga ezingezi. Yava. Nomkhona khona umuntu olelengwesi like umuntu completely. Hence I always say intsindiso ebona ke unza athathe into umhlaba. Come on now. Go deeper woman of God. That's why ngithanda ukuthi ba intsindiso ayikho emhlabeni. You can't find intsindiso. Ukhona ukuthi they claim ba basindisiwe. Andifuna uyiva lanto ba usindisiwe. Usindisiwe intweni? That's your question when. Usindisiwe. Uhlala emhlabeni usindiswe. Lo muntu osindisiwe ufuneka ungoni. Okay. Kuthiwa uyona ngocinga yonke lento othethe nokwenza. For the fact ba mhlawumbe uye wacinga kanye wakhathaza umuntu, yabo. Wonile. So awusindiswanga. Okay. Lo nto iza kwenzeka xa ufika ezolweni because yakuzibakho zona ba. Sure. Analogy yakho. Nyani? Ne? Anyani mina. But ke ngoku uthini lento? So wena yakho indlela yongena ezulwini yiphi? Ngoba lokho abantu abasindisiwe bathi ukusindiswa indlela yongena ezulwini which means kokwazana noYesu Kristu. Ne? So andithi kuthiwa uYesu Kristu nguyindlela, iphinde ibe nguye ubomi, nguye nenyaniso. Lilonke indlela yongena ezulwini kokwangenwa ngaye. Yeva? So wena ulwa nalesi system esithi ukusindiswa okanye ulwa xa uzibona izono zakho ndakhe ndava kuthiwa nanoba bobonyana xa uzamkela okanye uzibona zonke into zakho and like urepent yonke laa nto uThixo uyalinduza iyamxolela umuntu onjeya. Okay. Yabo. So I think ungangena ke ngela xolo mhlawumbe uzaba ulifumene ngelo xesha only if uziqaphela izono zakho warepenta yonke la. Yo. Sos? Yo. But yeah. Engathi uyayicinga nje ngoku. Andizoyimele bo because insindiso ingxaki ndibambe enye into enkulu. Ne? Kwinto yensindiso. Eyiphi loo nto? Le nto kaloku abanye abantu mhlawumbe abasindisiweyo bazoyithanda le nto ngathini but yindlela endiyibhiliva ngayo mna. Mhlawumbi and ke still usemtsha kusekho laa ndawo ye-learning. Mhlawumbi khona into zawucacisela athi no ihamba ngohlobo nawe uyibona ngohlobo ayibona ngalo then ke ku-end up uyitshintsha indlela oyibona ngayo izinto. Damn. Yo. I believe kuthuba longenayo ezulwini mna I believe uba ngaba if umamkela uYesu Kristu ne there's no way uba ngaba uzukona. Andifuna ukuchaza there's no way ngoba inyama ifuna into uyifunayo and you are in flesh. That's why we have to fight iflesh. Yeva? Ngoba ingxaki nansi iflesh uzolwa nayo wena ufuneka ukwa uzama uzidiscipline qha uba ezi zinto ithi iBhayibhile suzenza ungazenzi. Yabo? Ungebi,
zithini ezinye izinto. But ucinga uba laa nto ungaphila like ungahlala ungasenzi. Ntsho le uba ucinga Discipline kaloku endiyitshoyo. Into egcinayo unyanisekile kuThixo yi-discipline. So into ebefana uba thina siyayizama kukuba disciplined. Yabo? Umzekelo afike. Sonke bra. Ingabikho la marhwamca akhoyo. Because andinawuphila kakuhle nerhwamca. Ne? Ndinyathela i-conscience ndinyathela unyathele. Not uba singamoya mnye sonke. Uzisele elinye icala. Nayo ngaphandle uba singamoya mnye sonke senze into eyi-one. Siphile into eyi-one ke. Kaloku imission yayileyo uba ngaba siphile asoze siphile ubomi obunye but sizame ukugcina ezi commandments uThixo azifunayo. Damn hey. Yabona ke ngosingene kwelinye icala. Kanene nje nomamfundisi. Prophesize. Deep inside. You are deeper, woman of God. Of God. Siphinde singene kulaa nto ibesikhe sathetha ngayo phofu yothando phakathi. Do you think actually masibe ngohlobo, what can make you marry someone within 2 months? Uthi yazi le 2 months bone enough. Yazinikezela. Okay. Yo, yakhumbula ngoku ngibuza amadakhe size. Uyakhumbula kwakutheni? Hey kwezinto zethu. Kwa ithemsi. Yo. Akanamali. Ko sanaqona abantu baleke. Mane phone inamba yakhe phayiseve somoya. Hayi. Nabaleke. What is potential ngoluthi xa kubekele yena? Yazi ngiyenzeka because I've always wanted umuntu okhonzayo. Uyakhonza. Kakhulu. Yashumela umfundisi. Ufuna umtshado kuwe. Akafuna ujola. But ke if I'm willing like ikhona laa nto mosiba nithi gqise niyo le nto uza nomntu nitshate sekuba nazi into zemijolo intoni after sitshate ube umuntu ungamazi noba benjani like phayela cala yabo. So kulacala. So yangathi ke ngokuseqala singayiqala kancinci kanje Yeah. But and yonke into isetiwe ke phase iready nangaqonda. Imisetho ngubani? Nguye okanye icawa? So ebenxiba ke yabo. Yena Joined because iyafika kule yethu icawa bekwenye. Okay. So uyandibalisela ke ukuba behleli esitulweni and akangayithandi. But I feel like pressure like ingathi ufeel pressure. Okay. Uzayibhuda. Uzayibhuda ke xa uzawungena ngaleso sigqibo sakhe yedwa ngoku. Ufila le nto ayifilayo. Because nami yabona mosi ndiphuma kwi-relationship eyitsalayo. If mhlawumbi kuthiwa ngomnye umuntu benzawuthi hayi sure bra masiyenze le nto lana. Ingathi ndikufuna. Baninzi abantu abanqanela lo mtshato. Kanti ngifuna ukuprova into. Yeah, point. So if ube hayi man bendizawungena mna noba ibe 2 months. If intoni enobangela kaloku uba kumba yazi undixozile kule ndawo. Hayi masambe sotsha. Siva lokhu uyahlala phansi nomuntu uqala umqondo before. Yeah. Yonke into mazi because ndandikhe ndathela tsophuma ndiyadlala sisepha ndithi yo ndiyalentuza ndiyahamba ke sesikwakho nje atentini emzini futhi ba uyakwazi prof lo muntu qala ufundile aja ndanimonqelwa ke zaningiphendula. So into ebalulekileyo kakhulu kufunda umuntu. But if uyimisile ke ipoint ethile kulamfundo uzayibona sewuphakathi ayikho enye indlela. Damn. Man ubone red flags ngosewuphakathi. But otherwise I'll do that into 2 months. Not 2 months kodwa ihard. But kuwe umdadu Jogo umtshado lona usa aphila ko usabonakala njengento noyenza. Njengoba i-divorces eninzi ngoku there's celebrities ngoku esingazo mention amagama esigqoka divorce. Actually there are a list of celebrities esando divorce. But kuwe into libangela into ba umtshado ubone njengento noyenza. Like asoze ndihlale ndinje my whole life yabo. Asoze uhlale single. Ngaphandle koba single. Mhlawumbe ngathiwa ni single home affairs ne. But ngaphandle kwalo nto yoba single. Ase ngibe kwi family. Leyo ba nihleli
andina family akho ntoni yasembe nefamily yam mandibekho warmth ndiyazi uba xa ndibuya sebenzini ndibuyela to my lovely husband. Lovely husband. Abantwana bam. Okay. I do not mind the negative things because soloko zikhona into ezinegative. Noba umhlawumbi ngathi ufuna esikolweni mhlawumbi uzathi omnye yho sukuya esikolweni because kuyafeyilwa yabo. So ufuneka into uyenze because ba ufuna uyenza. Nothi ba ungajonga uba ngabe society kuthwana apha emacaleni. Yabo. Even for ezo failed don't marriages. Yeah. It's not always the point of ba xa utshatile izaba failed. Bakhona abantu abahappy basahle nabantu babona ngoku. Damn. Yabo. Yabona ngoku ingxaki thina we are focusing kule yaba sibaziyo. Nyansini. But ke yazi ke mina kuvela mecala ngendlela umtshato endiwubona phambi kwami usebenza ngayo yabo. Ndingabe ndilimene mina xa ndisithi ndibawela utshata. Awubaweli. Uba ndingathi andibawela utshata ngabe ndilimene mina. Ngabulilo. Yabo ngoba ndibukela indaba yomtshato like abazali bami batshatile yabo and I have a privilege. Actually we have a privilege ukukhuliswa ngabazali bobabili at the same time. Ngoba abantu baye ba like omnye utata befa okanye omnye utata okwayiphuma eyothe kubisi. Uthe kubisa kabuye. Kuthiwa ufika nalo kulonyaka. Uziqalisa. After 27 years. Linjani ke kulona? Li fresh ipathuka ngengekho ngelaxesha usebenzisa ngezabhotile. No ezabhotile ezaseglass. Oh uyazibona. Okay beyothenga yabo. So ndiyibone umtshato in a good way yabo. So ndingabe ndilimene xa nsithi yo hayi ngenxa ye divorce eninzi kwathi hayi I wouldn't I would get married mna. Abantu endibaziyo abatshatileyo I can see bangaba baphethene njani yabo. Okay yenye ingxaki ukuba we have this thina yoba sikubone kanje asiyazi bakwenzeka ntoni ngaphakathi. Akunqendwana xa sifika phandle asencume endlini akunqendwana sam oh my love bizana baby aphambi kwini ingathi kula mculi xaba ke relationship ngaphandle to ayibona ihle kanti endlini hey but ke ukhe wayilandela ngoku no browser kuyoyijonga everything is fine. Oh ngana ndikhenda ithi che epostile ba ne aba ingathi abantu lani ba aba nyabizana everything is fine dog. Ufumana views ezininzi ngokuthi niyaqokelelana 4,000 views now. Hey yabona usiphinde siya off ramp yabo. Hey ile inzima indaba yomtshato bro to be honest ngoba nyani thina sibona le picture siyibonayo but mna listen to I love you podcast yabo. So listening to his podcast nalo sana divorce ngomamela I podcast yakhe and I was like I want to be this kind of a father ngokuyena nomtshato ofeyilileyo. I want to be this kind of a father ngoba ndijonge indlela lomjida still akherisha ngayo nendlela aziphatha ngayo ngoba lo mjida bethitha phana ngefatherhood yaba. Mshoki kuwe sikuthetha ngemotherhood thina ngefatherhood yokuba umntana uyancanciswa akazazi yini bangaba yiphi role makayidlala yabo. Ude wathenga nencwadi ngoba ufuna ufunda ufuna ba present ngoba uyakwazi uba yi present father but still be absent father yabo. So lo mjida is trying by all means and I'm like I want to be this kind of a father ngoba le generation thina sikuyo ayidlalele ebantwaneni ukho la sandiqala usetyenziswa nguMac. Kuyibona la sa Amincinga uthetha ngale ibeke yagcwala kula app emnyama present dads. Hayi ifsamva le kukho le kaMac bangaba uthetha bangoku they are very present. I have to agree bro and I think yenye yezinto ezinfluence abanye utata bangaba babe present ebantwini babo kukubona bangaba bra uzaba wedwa ngento yakho yongokondla yabo. So I won't lie bro. But yazi I don't think be la kuthi ba present dads naba bangekho present aba bangekho present ingxaki yabo sibaboni so wena engqondweni yakho ngathi otata bangoku ba present
kanti bayaziposta bona aba ba-present abe-present if bekuthiwa naba bongondliyo bayaziposta uzawuqonda hayi sikamani akho present dates apha mawunoyazi mhlawumbi bayi-20 aba-present bayi-80 abangekho present but aba bayi-8 abaziposti aba bayi-20 bayaziposta so wena uzawuthi present dates lento ndithi mna ndiyayithanda le yaba baposte ngoba umzekelo ngoku andinamntana zoso but bani-influensile aba ba-present so la 80 andinamsebenzi nayo la 80 ngekho present ngoba ndibona aba ba-present and ba-proud yeva ukuba present ebantwini babo and I'm inspired ndingenamntana. You get what I'm saying? Ndingabi naye. Ndingabi naye mntana. Inspired ukungeka. Ndingabi naye ne. Kalinde man. Kwenza ntoni mama ukuthi? Right. Akaloku wayefuthi una one betray yabo. Thathi. Ne ufuna siclean naleyo apha. Usawusasikede sihlelo sobabini yabo. Sibe grand sincokole bangabe. Hey bra uyaqaphela into ba abantu abaninzi ngoku. Abantwana sisobayithoba shekile. Hey each and every time sidibana soso. Nyani bra yazi nyansi sibala abantu sithi sibala hayi ubana kabina aka ubani bana una akabi nayo nje umntana sithi hayi suka lowo ungxake mncinci kuthi jonga thina sabantwana next thing ndimndodwa ngokwegazi. I feel like nawa wena wabhekela kum yabo wabhekela kum bawangabhekelanga mhlawumbe ngezingathethi ilondo so ngise abantwana zonke blame wena mna no qha blame wena bandinayo umntana wena wahamba wanqabela that's what I mean. So mithe kuba bendingekho mhlawumbi anditho cha wanqabela eyazi ngasoku 99 silapha sincokola ngalonto kwabhuti kaphi awuyibuzweni ngaso ngeke guilt ngeke adlala shame but hayi yabhotya like somewhere hey sasincokola nyalo mfondini yo bona base excited le uba hayi sigcinile kama virgin takushiya next thing ndimndodwa ngeke no but it's fine bro injani motherhood yo la deep breath ithi matingayi kwa fatherhood kumnandi actually shem ku right kuba and kumnandi kakhulu xa abanye abantu ngingabakhathazana but imnandi kakhulu xa uzazi ba une support system proper wes from abazali yabo ngizele wes yabo so benza izinto zibe lula otherwise if bekuthiwa mina kuya ngokwamani abekho ayinangene liphara hayi nangene liphara shem ubancedi kakhulu otherwise imnandi shem enjoy kakumandla mntana konke lonke sizibe part oqonda iba so far uyas enjoy nomntana wakho ngoba abanye abantu they say they enjoy those moments zoba umntana akhe ambone ehamba esithatha food inantsiki footsteps zokuqala like it warms their heart lonto leyo yonke into mna bayidibinisa umntana mnandi kuhlala naye best thing uchinje ikimbi uchinje ikimbi hayi xa nisithi ba yonke into ndimisha nalonto waloku uthe hayi not yonke into bengixoxa ne uhlala naye best one andimali ke ngoku the best one ne the best one yeah xa but ke ngoku le ndlela uthetha ngayo ukuba yo kwa motherhood bathini nale ndlela explain ngayo are you depriving me chance yokuba ngifata ngutata Jemba wena yeba uyafuna nini bangithathe ayibo ufuna nini uthini ke kumntana ngafuna funa lokho in the next 10 years 15 andiyazi but wena naku meeting ngokunje wani umntana hey unika zi10 years hey and get na yo hayi ndizibhubhudlile babe kuthiwa kuyenzeka buyisele izinto omva ewe but nothi ba ndibuyisele umntana like ngibuyise izinto omva izinto indlela ezibaleke ngayo izibuyisele umva nothi ba ndibuyisele singenzeki ngoku okay I get what you say. No wonder usithi walinde 10 years or something yo I get what you say ne yeah I get what you're saying but yazi kukho abantu abaninzi ngoku ne abengemama actually maningayibhudla malithi kahle ukho abantu abaninzi
ababelieve ba if bebengakhange babefumane bantwana bebengamaphara bona basindiswe ngabantwana babo. Nam. Okay. Yo, that was quick. Nam, yo, hayi son, nam. Bese ngiqala uba liphara bra. Not ba bona lanto nam I will always say ba ubukhona like ukuba abe khona. Yeah. Kuye kwanceda somewhere because I remember kule nyaka it was 2023. Lapha esithubeni man, lapha esithubeni bese siqala uba siya drowna ngokunetsho mina I'm like siyatshona qha sisiqapheli. Bona liqaphele sekugudile sekudalini. Yeah. Qaphela usendimithi ba no man bizokubinga umjono kodwa lo. And incede ngoba ndimithi nacho nahlala endlini because besilapha esithubeni Bakukhipha. and bekudutshulwa gqithi ke ngona kwezi ndawo. Ewe. And that weekend bus. And that weekend kwakunjiya zange siye but sasithanda ukuya ngela xesha ke wo. Pha Kwezi ndawo kwezi Durban. Kanye sibe Samora kanye bese Crossroads. Galamini mes shooting zanguye. Ndandiphi kanini? Ansezilalini. Ansezilalini. That's what ngazange nikwazi. Ansezilalini. Into endiyitshoyo kuba noba liphara ngoku kwezi babusichwechwela qha siqaphele. So umntana banomntana buyisa unyawo umva. And ke ngoku lixesha lokuba uzikhangele kwa Eliya umithiyo. Ba hey, ndiyaphi nalo life on. Yo. Yeah. And imagine if bekuthiwa ndinengqondo bakhona abantu abaselayo mos bemithi. Yeah. If bekuthiwa ndinala ngqondo injiya ngendingazange engayithethi ngokulento uba ndancedwa ngumuntu kwathini. Mhlawumbe ngendani ndaba nginontroyi kwangondanimithiyo ndibusihlaba utywala. But ke ngoku I hate uba ndicingele lo uzayo. Yeah. Abraham masingayenzi ibende masivale ngohlobo. Masivale ngohlobo ngoba sayibona bangabiya intsokotha xa ngena ku motherhood. Yo, but I love indlela like othetha ngayo. Kuba inqabile into yoba umuntu kuba as one of the things ndingagqibanga lento ndithetha one of the things ofuneka uzinothise kukuba lento izawuhlala ikhona ku-internet. Isho nomntana wakho. Uyeva? Uzathi xa ibona ave umama wakhe ethetha ngohlobo. Uyeva le nditshoyo. In a way yakupeyinta ba ubungumama onjani from the start. So I would love to know from you, ne? Phambi kuba siyivale. Yeyiphi into oqondayo bangaba ungayibawela into ba umntana wakho ayazi. Yebo? At this age wena at this experience onayo ngoku. Yeva? Into noyixelela umntana wakho. Into esoloko ndibane worry yayo ke in general. Yeah. Wese kwi baby boys into lapha phandle yabo into zecrime izinto. I once went to a Mitchell's plane ndababona abantwana landawo abantwana benze zazinto simdaka. Yeah. Ndandizibona sendilile emotweni because nxeke ndikhulisa umntana wenkwekwe. Yabo. So andithengethandi ba umbone kula situation. Ndimbone pha kulando. Yabo. The only thing yena anofocus kuyo sisikolo. Every isikolo like number 1. And then konke kuzazilandelela. Umuntu angakuphuca like imali. Angayithatha into but education. It's one thing that umuntu angasoza ayithatha into mama masolo kwesitho. Ba make sure ba uyafunda noba umuntu angazama kwenza into soza ayiphuca in education. Ayikho ke into emfundisa ngabantu le imfundo qha. Make sure ba uhambela kude kwinto zinecrime because ku bad. And also and lastly I love my son. Tanda down. Yo mntanami. Yeah, ibona lonto le. Okay, another thing. Into nobunoyithetha ku Soso omncinci about life. Umxelelo Soso nje omncinci. Ku experiences ebenazo Soso emncinci umxela ngawe ngokumdala. Focus on life. Know your goals. Thetha ngoSoso ke ngoku. Focus on life ungahoyi into eninzi. Push ispan sakho like lento ufuna uyifunda lento ufuna uba yiyo. Yeah. So uba phandle sileqa izinto ezininzi. Mna akho nje eninzi endingayithetha ngoSoso lo because kwamna bendingengumuntu ophaphayo like olapha phandle kakhulu. So nje into endithetha ngayo into edibanise necareer negoals yonke into qha ngokuba akenze sharp kulonto. Angayihoyi into egqithe emva kuye ephambili because esemva izambuyisela emva. Okay, Shakespeare. Okay, Shakespeare. That's me.
I am Shakespeare. Come on now, go deep. Oh man, of what? So we are going to another story. A new segment that we are introducing. We SP show. We go to crazy stories. 5, 4, 3, 2, 1. Tema Kenge, we have the crazy stories for Levig. One story is now, I got Joyce Carol Vincent was in London. Na yeke wasweleka pha kwi-flat yakhe ngo-December ngo-2003 dog. Sweleka kwi-flat yakhe kuthiwa ke kuyarhana into yoba wayesweleke ebulawa yi-asthma attack. Ubhaqonini. Wait, uzayifumana bangaba why crazy esi story. Kwafunyanwa umzimba wakhe not nomzimba phofu amathambo yeva i-skeletal remains were found nge-25th kaJanuary 2006 usoleke ngoDisemba 2003 mithathu ba ayikho mithathu xa ujonge inyanga mibini yabo kaloku ngoDisemba noJanuary yeah so mibini 2 years eswelekile. Akho mntu maziyo ba uphi, akho mntu maziyo buswelekile efletini yakhe. Xa ndithi umamela kwafika wahlala ecouchini. Walight iTV. Wadlala iTV. Funyanwa lo asthma ehleli pha kula TV ahleli kula couch ahleli kuyo phambi kweTV. Wasoleka ukuyidlala iTV. Ayaqapheleka. Yeva? Ngoba into enye izinto ezaba ngaqapheleki. For some time ibhanki yakhe yayinalanto ye-automatic yoba ibhatala irent. Debit most right. So kula debit imali ikhupha imali iyayibhatala yenza yonke into zakhona iyazibhatalela so akaqapheleki buswelekile pha yayiva. So after 2 years umane bhala ke ngoku ileta ulandlord bangaba notice bhatala rent ayifake phansi komnyango ileta akuphendula. Phinda bhalenye ileta faka phansi komnyango akuphendula. Zanitsi leta zaphayilisha emnyango yeva. Kukwivumba apha qha kuba indlu yakhe ingathi yayifutshane nemigqomo so ingqola yeva. Le TV yadlala apha iyangxola yeva qha emini ayikwazi uqapheleka ngoba nabantwana bayangxola. Yeva man le TV okuyidlala okuye ukuyidlala iTV wasweleka still yaqhubekeka for all those years. Mamela ke kuzofumaneka xa kuthini I decide ulandlord man no man thetha amanyathelo ngale ntombazana ifuna umbhatala rent yeva. Kubekho abantu akuthiwa zii-bailiffs ababizwayo aba bantu ngaba bane right ukukhupha ngenkani xa ungasabhatali rent. So bafika abantu bakhaba icango godlo bakhalula livumba esuka pha nelete eziphansi emnyango iziya kudala nesifako xa besithi sengamathamba ecouchini kwaye isadlala iTV. Isadlala iTV. Isadlala. Ayaphola kodwa naye lo landlord sana. Unyaka uphele even is 6 months. But uzawuthini braka lokhu ngoba andithi ibibhatala lanto ebesothethe until yayeka kulapho ngokaqale khona ke and uyeka kwaye kubi ivele yayeka iyekiswe kuba kuphele ifunds ebhankini. So kwangona aqaphela inyanga ithile yathi sike yenza 2 years and kudala sifaka inotice yabo ngoba kaloku kwenziwa proper pha kune procedure yokuba phambi koba umuntu evict ufaka inotice njalo ezinga. So after ke ngokwezo notice kwakhatywa icango kwafunyaniswa into uba udala lo muntu waswelekayo ungamathambo. TV yakhala iTV nansi isadlala umphambi weTV. Thina ngicimele umbane azayiqonda kwaye ngicimele umbane mos. Mhlawumbe kaloku umbane uyaqhubeka kuyabhatala kumbane. Mhlawumbe iprice yombane ingaphansi mhlawumbe I don't know. Kodwa iTV uyayidlala ngokusengamathambo. Hayi. Kuba uJoyce. Joyce Carol Vincent. Like is this intombazana yaseLondon sisituru samanyana. Ayibo ubuxoki. Sayisearch ke sana. Research mntase. Serious? Well, yamanyana.
So each and every show sabe sifunda a crazy story eyayikhe yenzeka. Next week we'll be having another story kunye noTapiera. I hope uzabe khona next week and I pray ba abe khona. Sabe sinesinye story. Don't close esinye story. Ku indoda yase Eastern Cape. Le ndoda yase Eastern Cape yaye yavuka emok efridge. Avuka efridge. Exactly. Thank you for watching. Yemanyani. Story. The story samanyani. Takubonisa what? Takubonisa. Thank you for watching and please please do not forget to subscribe and also hit the notification bell. Siyafumana kana ku Spotify, The SP Show. Kolo hlobo ke uzakwazi ba kunye nathi. It's been nice having you Someleze. I'm super grateful for you uba uthatha ixesha. To you actually uba uthatha ixesha uzohlala nami. So any last words? Thank you and nishiye the number. Ooh, motherhood. So thank you.